anginnya kencang. Lampunya bergoyang. Anginnya kencang. Setelah mengisi 2 kapal, kita kembali lagi ke stasiun pengisian minyak.
sebentar lagi kita sandar. Menyandarkan diri di kapal Taihung. Alon-alon lan kelakon, anginnya tambah kencang. Tinggal beberapa menit lagi saudara-saudara, kita akan berdempetan dengan kapal Taihung. Semua kapalnya kapal motor tanker minyak sama dia. Terima kasih semua yang sudah hadir. Sementara kita persiapkan masih mutar-mutar mencari posisi untuk berdempetan dengan Taihung. Kita semua standby untuk pasang talinya. Sementara kapalnya masih mutar-mutar, belum juga merapat. Ancang-ancang dulu, mundur. Padahal kita mau merapat di kapal Taihung. Mundur dulu. Mundur terus. Hai. Hai. Iya, muter lagi, kapalnya diputar-putar lagi. Bos, you swimming dah? No. Abang sendiri. Oke, swimming.
pakai dingin. Dingin. Dari. Dingin. Oh, Iwan. Terus berputar. Mundur terus sampai belakang. Sudah hampir 25 menit belum mepet-mepet. Apa karena anginnya, apa karena ombaknya? Ni hao. Chip ni hao. Oh.